formacji, że dzisiaj zaśpiewamy. Za każdym razem staram się przy każdej okazji przyjaźnić się z Kaszubskim, śpiewać co innego, przy innych kompozytorów, ale wszystko jest związane z ludowością, generalnie z ludowością, ze współczesnymi kompozytorami, również piszącymi po kaszubskim. Tym razem zupełnie zapomnianego kompozytora Leopolda mieszkającego w Gdyni, Adolfa Wiktorskiego. Jego opracowania i doby. Pierwsze zastęp 1 tysiąca, druga przed Czerebrowicza, na koniec Łetwa Małego.